Kadokave ta ekdom kam methelo, kam keklem chingkhan ya. Ta do. Hi pu tha. Hi pu. Hi pu na. Hello guys, pini abangke nithom system lo yo, JCB pasur da ya det pen ma nithom ni chok apor lo. Si family do-an, do kadokave kali he, ta family do-an ma nangchingrum lo, dak kam klem yo. Ekdom non ma ke kachisik lo, non ha si nangle la. Sorry ke lahai ke. Dak along han ison soni dolo. Lahai ke kitun dang aphan lo. Hala ba chikon. Asto chikon khai ka. Insu ma. Oh, insu ta hor jidin, chepet lo la. Dak ta mo si chulai yo. Kekta sang su ta ho. Kekta si bang ithan ni ludung ong di ti. Non ta lalo. Kemi ano bang arlo si nem biar lo. Ha, arlo sang su ta dui oi lake. Ulai beton dong dui ulai. Da lapan da lapan. Alang teng ke. Pensi nangteng lang abang ke asap sap nangjuma bom lo. Ke o lake mehai atum lo. Ke non abang ke, non abang ke kepan nai aphansi dam nai kebar lo yo. Ke solom abang ke ama am pathi cholo. Lasi hala aphrang alom hedi dak abang si pen po pe ya lo yo. So ini. Bo. Ko-an un-e ne pini he. Ta lasi matha lang lang. Ya me ha. Ha ke phi di. Oh. Oh, dak lo di. Pini ke nelitum arleng ke-ong soli kangkleng mane, hem hum thom family thurpak si kam nangklem. Klemlo isi pen ke, adim ta nangkelanglo. Ako ya lo ya. Kam klem aphansi chengbomlo yo. Non ko abang ke chethan chimbomlo pulo. Ko alangliphan ke nanglitum chini ke dia. Social media along ta influence o abang alangli ke. Si mane dak, nelitum a-planning abang ke kejui kelang. Lapulo lasonsi kabonai pusi si thik le he. Si pini pen abang ke kam klem ta kechenglo. Cheng men kecheng ke parents lam ta chenglo. Sitame akam pihoi. Kadokave pen pu abang ke pini first day le ya. Si non abang cheng, la area ta lapu le ya sapha pon. Ya lahai, hem puan pini ta kim krai ba kroi dolo. Non ta thangta kali la ari pi sai de la. Mo abang si, angsi abang abang ponbompo pu ya la. Tado. Oh, tado. Tado. Kopi ok lo chui. Han chobo side lo ya. Lan bang floor tang la ya. Kan thing song. Camera ko thai ke tham na ekdom. Ekdom ke sakit kencing. Bimir.